man was right. Eitri's already here. Get to the forge. That youngster won't beat me. Eitri has captured the forge. Where is that? Eggman! Where is that? Shut. Hver þar? Skipan, samþykkt. There's not much food in the caves. Mostly bears and cave fish. We'll have to rely on those. Tilbú. Skipan. Já. Keep watch for trolls. They lurk all over this place. Já, ég vil. Fyrir er something. Tilbúin. Já. Hver þar? Veiði maður. Tilbúi satt. Já. Já. Sá ég satt. Hver þar? Ég veiði maður. Já. Veiði maður. Hver þar? Satt. Tilbúin. Já. Satt. Skipan. Hver þar? Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, hver þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Til skipan. Hver þar? Já. Skipsatt. Tilbúin. Much gold has collected at the cave's pillars. We should mine there. Já, atrás. Stíð, já. Til fyrir þar. Já, til orustu slag. Já, já, já. Já, skipatrás. Já. Ég vil. Hver það? Já. Tilbúin. We have captured some of Eitri's fishing boats. Hver það? Ég vil. Ski, já. Já, satt. Hver ég vil. Tilbúin. Ski, já. Satt. Já. Já. Til skipan. Já. Skip. Já. Ég skipan. Ég vil. Tilbúin veiði maður. Til skip samt til atra fyrir það. Já, ég vil. Skip samt til orustu slag. Já, já. Hver þar? Atrás. Já. Satt, ég vil. Hver þar? Já. Satt. Skipan. Já.
Hver þar? Skipilbúinn veiðimann. Skipan. Eitri has almost finished the ball. We must stop him. Hver þar? Ég vil sjá. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Skip fyrir það. Já. Samþykkt. Fyrir það. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Skipan. Já, fyrir já. Hver? Já. Atrás, skipan, hver þar? Tilbúin, já. Atrás. Tilbúin. Skipan, hver þar? Skip, já. Skip, hver þar? Tilbúin, já, sá. Tilbúin. Til skip, fisk, já. Samþykkt. Já. Skis, ég, já. Skis, já. Ég samþykkt. Skip, já. Tilbúin. Já. Hver það tilbúin? Skip, samþykkt. Já, Skipan, já. Skipan, já. Já, já. Tilbú. Já. Tilbú. Ég vil. Skip, já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Rás. Skipan. Skipan. Hver það? Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Til orustuslag. Skipan. Já. Hver tilbúin? We have captured some of Eitri's fishing boats. Hver þar? Ég vil samþykkt. Ég skip hann. Veiðimann. Já, satt. Já. Fer ég tilbúin. Skip hann. Skip hann. Satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Skip hann. Já. Satt. Tilbúin samþykkt. Tilbúin samþykkt. Satt, samþykkt. Já, tilbúin. Já. Fyrir satt, til ég já, vil. Já. Skip. Til. Fyrir já. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Já, til, já, til orustu slag. Ég satt. The forge is ours. Já. Tilbúin. Hver þar? Já, hver þar? Tilbúin. Já. Hver til já, orustu slag? Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Grjótsvjá. Tilbúin.
skip til samsagt. Já, tilbúin. Tilbúin. Já, skip samþykkt. Já, ég vil. Já, ég samþykkt. Skip. Já, hver það? Hver þar? Já, hver þar? Tilbú, hver þar? Tilbú, skipan, hver þar? Já, tilbú, já. Já, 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 já. Ég vil, satt. Tilbú, hver þar? Ég vil, tilbú, ég já, samtidig. Skipan. Já, tilbú, hver tilbú? Hver það? Já. Hver það? Ég vil. Veiði maður. Skipan. Ekbun. Já. Já, tilbú. Tilbú. Skip, já. Skip. Skip, já. Tilbú, samþykk, skipa. Satt. Hver ég vil. Tilbú. Skipa. Hver skipa. Já, satt. Tilbúin. Já, tilbúin. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já, já, skipan, já. Já, satt. Ég vil. Til já. Skipan. Tilbúin. Já. Já, hver það? Samþykkt. Já, já, hver ég vil. Samþykkt. Hver þar? Satt. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt, já. Tilbúin. Skip, já, hver tilbúin? Tilbúin, skipan. Hver þar? Skipan, já, atrás. Já, ekki satt. Til já, skipan. Hver þar? Tilbúin, satt, ég, já. Satt. Skip tilbúin, já, tilbúin, skipan, hver það? Ég já, tilbúin, ég vil, hver það? Tilbúin, hver það? Sveið, til skip. Tilbúin, samtidig, skip. Hver satt? Já, já, skip satt. Hver það? Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Skipan. Sækki fram! Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Til skipan. Já, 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 já. Til orðuslag tilbúin. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin.
Skipan, já, tilbúin. Skipan, já, satt, tilbúin. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Já, hver þar? Skipan. Hver þar? Já, skipan. Já, sem ég vil. Skipan. Já, tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samjá. Ég vil. Tilbúin. Já, aðrá. Er tilbúin? Sækki fatta vel og rústu slag. Skipil, já. Samþykkt. Til orustu slag. Já, til fyrir það. Já, skipa. Já, ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já, satt. Ég samt að til orustu slag. Skipan. Já. Já, satt. Ég satt. Já, satt samtig. Já. Hver það? Já. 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 Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver samt? Ég vil. Hver þar? Já, satt. Skýr hver þar? Til samt. Ég vil. Já, samt. Samþykkt. Skipan. Skip. Já. Skipan. Já. Ég vil samþykkt. Já. Tilbúin. Hver já. Hver til... Skip something. Já. Atel og rústuslag. Já, já. Atrás. Hver á? Hver það? Til orustuslag. Tilbúin. Sekki vatn á rúst. Tilbúin. Hver þar? Já, satt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Ég, já. Skipan. Já, það fyrir samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Fyrir það. Tilbúin. Tilbúin. Sem ég vil. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Skipan. Já. Já, hver þar? Hver þar? Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skip. Já. Til ég vil. Tilbúin. Skipan. Já, satt, ég vil. Hver það? Já. Já, sekki fram. Skip, satt, aðrás. Hver átt á rúst? Já, til orustuslag. Timbrin. Já, já, tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin, já, hver í samþykkt. Já. Tilbúin, já, satt. Til, tilbúin. Samþykkt. Tilbúin, hver þar? Hver þar? Satt. Tilbúin, samþykkt. Satt, ég vil. Samþykkt. Já, já, satt. Skipa, samþykkt. Já. Skipan, tilbúin. Já, ég vil.
tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég, já. Hver tilbúin? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, já. Atrás. Hver þar? Til orustu slag. Tilbúin. Skip, já. Já. Skipa. Já. Til atrás, já. Atrás. Ég, já, atrás. Satt, ég vil. Tilbúin, já, skip. Já, atrás. Til orustu slag. Skipa, já. Já, skipan. Já. Satt. Tilbúin. Sjá. Já. Atrás. Ég, já. Ég vil. Hver þar? Já, ég vil. Já. Hver þar? Tilbúin. Já, satt. Atrás. Já, já, atrás. Til orustu slag. Ég vil. Sjá. Hver satt? Ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já, já, satt. Ég samþykkt.
Já, samþykkt. Já, satt. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Aðráð. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Já. Já, satt. Já. Skipan. Já. Hver það? Tilbúin. Hver þar? Hver það? Já. Skipan. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Já. Hver þar? Skipan. Ég vil, satt. Tilbúin. Skjá. Sjá. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Hver það? Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveinn. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég ferir það. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Já, já. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skip samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Satt. Hver það? Tilbúin. Já, samþykkt. Skip. Já. Já. Tilbúin, ég satt. Já. Skip, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Skip, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Aðráð. Satt. We have captured some of Eitri's fishing boats. You steal my idea! Your idea? That's ridiculous! Why, I... Skult! What are you doing here? Thank you for building this boar for me, little friends. You have been quite... predictable.
Eitri, brother, this was all the work of Loki. He fooled us into fighting each other. He's stolen Freyr's gift. We've got to get that boar back.